Oku nikwo aba Uganda Coffee Development Authority bacwekyereza ensigo z'omwani ez'ebicupuri ezi bashanga n'abashuubuzi. Eki baakikora ahabw'okwenda kutunguura omutindo gw'omwani omu rurembo rwa Mbarara n'ebindi byanga ebigihereire kandi baaba nibahwerwaho eby'okwerinda n'abakugu omu by'obuhingi Abasiibyeho ekikwekweto ahari abo abarikutebeekanisa ensigo z'ebicupuri okwetooroora omuri za nasare bedi zoona omu rurembo rwa Mbarara. Eriizooba turiyo nituhiiga ezo nurseries ezirikubiiha abahingi ngu baine omwani ogwa wilt resistant ninga shi ogu abaingi barikweta cutting bakabaguza omwani gutari gwe. Nk'egi bed for example ei turiho eriizooba aha teine license, teine certificate, teri registered mu UCDA so nikimanyisa ngu clones ezi arikubyara ngu ni clones taraziihire hantu ahariho so nabiiha abahingi ati nyowe nyine cutting eya coffee wilt resistant ey'omwana ogutakurwara wilt omuhingi akigutwara yagubyara gubura kumuha ekyo eki yaguguriire. Twosire nitujumirira enkora embi na munonga eri omu seed sector ey'omwani. So omuntu naaba nakora omwani aija kuguza abahingi. Hati oshanga itwe mpaha omuramwa gwaitu ogu turikuba twine kugira ngu muhingye omwani oguri resistant. Hati omuntu akugira ati nyowe nkaguhinga gwarema. Abandi aba Nasare Bedi ku bareeba embeera yashoba batandika kubura ahu barikweshereka, kwonka abandi bayetomboitera embeera egi. Noreeba ku tukuza omu twaza omu geography twashoma ninga biology ninga shi agriculture okuba nobyara seedlings oba nobyara ensigo ensigo zaaba niziruga omu itaka nizireeta omuzi ogumu oguri tap root tap root ku eguma neshuuma omu itaka ogwo omuzi ogukugyenda guzaara emizi ey'omu rubaju erikuza kushakinga food kwonka ogurikuba nigukurira nka aha tap root aha muzi ogu ogukushuuma. Twagambaho n'abakugu omu by'obuhingi okugira ngu babaase kuhuguura abandi. So abahingi na nimbamanyisa otakagura omwani ndi satisfied ba UCDR ba UCDA omwani ogwangye ogu embibo nibo bagimpiire so ni advisinga abahingi mugume mubanze mwaza kugura embibo Mubanze mubanze mwabuuza aba UCD abantu abari satisfied. Na bwanyima ensigo z'omwana ez'ebicupuri baazishuka emibazi y'okuzisiriiza kandi ezindi baazishuuruura ngu zoome zitaza omu katare. Abaraagume baremirwe kukuratira amateeka n'ab'okubuganira omu kooti okutebya ebirikukiraho. Gashakwa Sandeke William.